press club mate media authority to saratumha ichu phapen apor recent pen alam tu kami litum kana foreign speak what jurulo litum aparin kepel PR cingria song pen lam si keninji dan ke lahendo aprang jitu song prop pen ke cingwai list ki dia putha porcia pen list ki dia putha la so tengsi do thot nahi la pen itum angkra pen birta kelong teng he lahendo kambura rompi mate si board chairman pi pu aputha ke nilitum KPLT R a group hoi pen ke jidon deke la pen jidon de lahendo alang li ke trainer la puta kali alang ni athan ke asabo ku PRO aku nitum kanghon pen pekono alang ni nilitum senior junior ku cicini ni pen alang arkan tu la bangli tu cidon ni pen senior junior cicini ni apa le claim ta hoita ni non nije ta me council long kuno kuma phansi CM ke choche ba kuma si council ke chari che kula sona thasi respect binai la pusona thaki song ek lem puno acha aso ek lem puno isi apari mate founder tumha respect dipen alang labang so putha anin mathasi alang ta ding do nai bak leng nai puno la posin tum song hoi la KPLT R a song hoi katur kowe kedars officer do an letum ban tharu pribado tami atur phan chidon de mate kambora rong pi phan chidon de nilitum hula sorni song trop en kaching wai hot thambi hotel lo kaching wai khusso hot alisa teng si board chairman bake long nai lapwan hando dili hoi kan kaniji Bale nanti mari ko kicini kama. Nela ang to masipek ko kaka. Mane angkra pencil itu biar talong. Kita biar talong tak hok dek tak. Ati kisuman alam ini tum kisuman ke la sondong lok itu mati di. Apo sin itu fast pen herangke tum handa me news kami itu. Resmi kami dunako.